अहनब मक्तदा सलाई स्टोरी के महूत सिंजदुना कैरोलिना खाइदेमना मयामबु खुरुमजरी ngasisu yamna nungairaba matamgi wari ama puduna lakjari wari sibu ibirakpana Athouba Meetei wari sigi mamingna Mamou okhaibi Manem nupa nupi dagi hauraga leikaida khwaidagi pangba miyoini tomcha hairiba nupasi aduga tomcha gi mama lukhoibidusu leikaida khwaidagi aphabi sabi mihotpi nupini mamingna tathotpi kawi tomchadu mamagi khubina ungbada khung sadawraba mini nongmani tomchadu magi sunu haiba loiraba una saba yumgi yumyaida ningang famlaga koina yengli aduga mama na piramba makutta pairiba kongkwa mataptu sungyeng yengdana mayada yam tapna namsillaga chek na saba ngamba ngamdaba luhongba nangnaba baji na saramba yumsa ahanba manaba shunu surang khara haizilaga ukhong singsina amuba machu daishilage imasu kwaje shunu kem hapsil ajano ko ngakhale ni side as imao ho imao kwaje shunu kem hapke mama ta thotpi to changla e hai chaba loiraga shunu hapi hapte na mohang laklanu ima nang ai shunu cha de je khangli natro yubi su yaude ho yubi do noi na pagi sorat numita loina katkre aduna yubi phangdre nate nangbu aina hangu haibado hangkrabro mongonda ash ima awun pota migi inkho kanana hapnage migi lama chera makhak leibado kamaina hapu hairu duino inkho du su magi awun pot langbada banan bu thamnamba yaida ima hai mabung mapwa yambani maral leiramni lawin kho leitaba hauna dene nangshu natu na yumsida laktringai dagi natugi michangchang ba haurabro ha ima mabung mapwa yamasu sel thokpa ka shu oidabane ba aikhoina yamina kaira khundana wa chawna ngangba yani sunataba migidi cheke yumne saido aikhoi yumsidi amuk kawbada tikhini imana baji namshin na phubagi tu asom kachin sidi phaklang men ba sunya yadramne hekta ningkhai eba nangshu napa ga chap mane nangshu na tu na soidana phudo bunu pani na itu su ima gumbi oiredi aishu itu na phugi bata ba dum hai napa do yam pangi ne mayu thaklaga nungai tho ine ho aishu baji dau na pangi aiga baji ga chap mane aduga itu ga ima ga su chap mana khra loire ai mathakang adum ole imana engonda phattaba ngakta tasila adi tu aisu imana baji namshin dana phugi ba kachil sida ituna ai adum namsilaga phure mana imadagi hena singlamladi sathiramadi as hone mapanda natai me insan thilapa male wathi wa choido ngangna nu taningdre ai ish wathi wa choidi nangna haudoraklaga hai nang shunu kwansina thoma ura ha ima shire sono jubi ima jidi is thomsu thomdana yengune hemasya mami si usilaga makhutna ga ngaklisya as ima di baji da yam thongan baduda sumga hoboi wani mapal dagi maungan thoina thongjinda ima chak thonglabo chak loire nang insang thilakpa ngairam libani ai insang ga thongdrabani ima aidi insang thongdre adugi ima hoigi insang kita logena la ini haima kamaina tawni adudia angang singdi tumlamani ne adudia tumhaudri nasanu pa halakpa ngai hori adudine nang insang thongna bado ai pirak lage nang thonglaga nanaw ni paga aiga gi khara piraklo ima su ngasai ne insang thongde do harak lamadi hek phadauba hai ngani aina madu tawthoklaga chage tawba noigi supirakena tomchana o nga lairak pairo imana engonda chakcha mangsida sunu pumkhai taiba kongkwa cha engonda pijaisa khayat lei ngowgo loi saidar halija hai nangna puro na kawbududa yengludre sunu do a kai thenda aiga nane sabireiga chabagi aremba sunu yomaga hapakpa manaduni nangna chari do
Ha, shunu ngakta hapa mana duneba, aina chari kwasya. Tha kharagi matung tomcha du luhongle. Tomcha gi nupi gi maming thadoi kawi. Thadoi gi mabung ani ni aduga manaw ni pa amaga. Manaw ni pa do maching yamna phatte, maming na ingba kawi. Luhonglaba matung tha kharani gi matung ni. Tomcha do thadoi gi manakta ufak na uda napning bagum thadoi gi manakta da leiri. Thadoi na. Tatuan, itay di pak na ude. Itay kay da lege. Kok amta khumge bu sungkhum he khumba phangde. Ish, akoy ta chaw di thabak yam kan bane. Aduna numidang kak halakane. Adudi taton su itay gi matung khara illaga thabak subaya honinge edi. Nangi je ay awaba thabak su honing liraba. Tathot pito changla e. Hay, nang thabak awaba subaya ba nate ko. Nang buka na haidana thabak suba chatpagi wa haudok lino. Ima, aina sum itay gi matung illo na haibani. Yumda sum laybase matam mange na. Hay, thabak sudaba mayama mahinari sidi. Noy aday laway da thabak suba chatnarasu isadi ato na tangni thabak suhan bayaba nate. Sil tanda yadi hairaga na niya. Nangi awun po awat palay rido. Hapala o. Kaino ima. Kari awun po awat pa no. Ima na haidu ba? Thadoy do tomchada ngak na yengli. Tathot pina. Ho magi ingkol sarupi do wali sidi. Madu lauraga yolaga sida cheng hawayon pham oiba ba potpham ka ama lambi matay de lawsi. Thadoy do tumin na lay. Tomcha so mamano khudombi leirakpaduda khumba ngamde. Nongma tathotpigi wado thadoina mabung mapasingda tamli. Thadoina mabung ahalda. Tacho, aigi ingkol sarukpiyo adum hairaga leire. Ay kemta khumba ngamdre. Ibema, ingkol di bandanda leine. Hoji ekhoina leiriba yumphamse handoktrine. Nangi luhongbada bandan thamkribadune. Ado moidadi haigano, moine usitkiroi. Atomba ingbana. Inedo, aiga wari sage tacho. Ma ingkol yam pamba natro. Pamsu pamni khange. Hagam chan pham phau leidaba lekaido. Shoran pham phau leidaba yumdo. Yaimana. Hai, ingthau ne ingbanangbo. Aikhoina wa ama hek hairuba matamda nachese nupa mayumda leiba nungairoi doribani Iche, nang aduda leiba nungaitragana halo sida. Ivaido, inegi wado kai haige. Kemta haide. Mama yam kina baido. Ivaido, aigi mi kufu do khangba natro. Ibai oiresu purak loi haiba leite ko iche. Tachona. Tomba. Nachegi nupane. Thaksi kharsi khara leiyune. Ataba mine takhraga phajadene. Ibema. Moigi wado aikhoi khanarake. Nang nungsa thiganu ko. Tacho. Hingkhol di lawroi hi ei. Yaimana. Moina ingkhol pamagana machet ama banan halaga piba taredana. Ingbana. Ine phuhaidena leitabani ko iche. Aduk yamna phattaba pukchil pikne hindu sharu shikhroyo na nempokto. Thadoido tuminna changkre. Tachona. Kamain tawsige yaima. Tacho. Ibemagi manem sibu aina moi lekai gi mi dagi pau tabada mi khara ngamme tai. Moi lekai gi mi khara aiga usumine. Moi shu ine ta thotpido kaya kauna ngangna de na hai. Maduna moi gi wani. Nangonda pau tamnakliba mi dusu masak hana khangdokadabani. Mina haibasu hekta thajaroise. Ingbana. Tacho, tayai. Lekai na hairabase chumlabane. Aina awun potin ba chatlubadasu inedo kangthol nopi chetli na yam tahobane. Lairaba mise mabukte adum phaganbane. Ado ine dudi mabuk kaya pharoi. Ai khangeba. Tha kharagi matungni thadoido mapamda matomda amuk lakle. Thadoina lakpa numitu lekai gi miyoi amasu leiri. Laklibado ibom chani.
Ibom chado ingba hoida ingkhol banan lobagi sendoi loba laklibani. Tachawna ibom cha handak to imungi da sama tare. Bazi do nare. Sel do khara khuyong na daure ne. Mathang da punna inkhalak lage. Ha, phare tada. Ado tada. Ingkhol di thani khak bandan thamba haina chi ina khibani ko. Hoi hoi, ai kaugde. Tha khara chon thare nangi se. Tanja du da thadoi du thore e. Ta chawna. Ibom cha. Wafam se angang gi mamang da di sana roi se. Angang se mathwai nungai khidana han khiba tare. Hoi tada. Ibema u khidaba kuire da. Ai su noi ta chawga nong malakani ko. Hoi tada, lakpiyo. Nachanga hauba hautaba chak chara ma zaminasi. Chakti nang na puthoklasu insang de aina lairakani ko. Phare phare ai chale ko. Tada ai lenge ko. Ichalgi yumda nongma koirusi. Numidang ni tomchadu thadoi ga wari sari. Ta chaw hoina ingkhol pini hairakpro. Haidri. Ash Aidi imada kamaina khumne. Imadi ingkhol da tawraga leire. Ingkhol da lawdaba mak sungam yadraba noi gi do ta ton. Kaino nangna mawong yenge haibagi sum hangbani kaino. Aduga hojikti ningol gi su ingkhol loina khainarabani. Kaino ta ton. Matam kharasida ta ton se wangang yam olamle. Nangsu napam da haige haiba wahaiduna yarada boy khandana Aidi popam ka amasu haijilure. Aduga nangna tamlakliba pausiga kaida chanarige thadoi. Aidi ingkhoda yani makte haikide ko tatonda. Ash nang adu marol sengdorakadawani ne. Mi popam gi ahadudi wa soiba yaba nate. Anirak suna khudong jaba pirakadaba nate ne. Mi gi nakan gi korphu korphang yonba miduna aigi lawge na kanchinba ka do. Magi korphu korphang gi mafam do marak sandoke na haram libani. Taton, akhoi ingkhol do bandan da leiri. Adugi aigi saruk piba yadabani. Thongjil da ngasaidagi lumlaga tariba tathot pina tapna. Tomcha, ai noina ngangai do loina tai ko. Nombada phire haiba upu kangthol khara hapakpai oidoiro. Thadoi, nangna napamgi ingkhol badan laikhre gain hairibudu bo. Aina di mau mapamgi mabung mapayami ina khuli na wari sari basiga. Nate nangbu wagalot pa mata haidraba haiwani. Nang chelak pathin bada aina hawkiba sanasan marigi mamanbu yaubrane nangi throk nombo upu kangthon singse. Ima gi sanadu di leiriye karim kaidri taton da pikibani. Thadoi aiju imanabashingi mamangda Sel thoktaba thabam ta tawdaba se yami kai aduna nangi sana imana pibado kai thoklaga potpham ka do sel khara thijilaga pina batawge ado awat pa sel piningai de nangna khara phana basil oko ibai hoiga paw khara toina phauno oi ta ton ai haike paw phauna banate ne giri ta o hayo haibani ne ina hairi se ai khoi ahum khakta leibani khara su puthokna se haibani masida aina lale nangna mana lale hainingai kaisu leite ngan thoigi nipa tompok tu phi setna karino asom da ima hoine ngangnari wasina ngan thoi khangdi ta chaw ado imana thadoi se chaibadi adum toina tai aina imana mausida kari harino haibado nang wa ngang da bida khangdorakadabani aduga aina imada ko ba haibasimadi mapoksi gi oithoklaroi adumna so haibiganu da chaw soidaba ngamba miyoiba leitabani nganthoi nangi un posingse iwani luhonglaba matung aina thabak subagi phanglakpa selna aina nangi upu kangtho leiraga yumsida thangjilakhibani nangi un pot saraga ado noi ima hoisu thamoi sengbanate pangbani imana noi yumda chatlaga lona hanglambado phongna loina hekta haidore karigumba aina yumsida numito nganna halaklamdraba
nangdi imana hatoklambasu yai nongi ima khoinasu nangbu inthokle hairadi aikhoi ima dusu noi yumda changhalaroi adu ta chaw hajikti ima su aingonda luna tawrasidi hai lamhui ta ni ne ima gi matate aina shibada phawba changloi haiduna lining thopalaga wasakhibadugi aingonda themlini ima gi gumbir gi matat ai khange ai hangakladi yam ngan halakani hayo thengna halakani hairadi nangamu phubiramni as pelabani aidi ado angange chapot leinaba sel khara piramo upuda hapido ivani gini ai chalugi gi ko aduga aina haido kaungli mahougi wari do khangdoro ta chawdo matomta sansajik kakli tangai mak phadre hairagadi san ani se yon batabani yai maga atombaga ngai ba yabanate atomba haire sel khara khara thokcharambadusu mi khatnarubadagi senjau paiba mapuduna ngami matagum mana yauriba thabak mafam khuding loina thingjanbir asauba amadi sauganba haibasina manghaliba lambi mayamse laba taibang miga shasan na khoigase kuine hekta loina handene ha layasina aina phana nushi haiduna shu aina na khoibu yoklibase aigi chiraba tanjada mateng pangnabani nakhoibu leiduna puriba makhoina nangbu hatoklaga chagi gadra khanbada ai waine laba ani pangal na ha amaga changla e tacho san lobala e ha moi laklabra hai ngai khoda sajik bijari ne pangal ni pa nangsu ngahak ta pham ai san se mabuk thakle karino da khora nakna shanna se tap tap makhai pijaramni na shanna se mabuk se tap thage ka thoklamni na shanna sidi tap tap makhai cha thokle masa se tap tap makhai cha khalamni na mamal su tap tap makhai henjilamni do ingbana tada yolamdai pot hai sidi masa mau kharasu noihan chahonda yaribo sajik bora ama ni pija hobasina selbu kam hengal kani haibage tajo aiga tadasiga mangoda ngakta phamlamge hoi hoi natai maga mamman huna halamo ado pangal na ha nangna ingonda khura kaunu ne tada kaunu nangba khura bebar kai drabdi loiramne khura chando matiga sengna sengna phaido halamo ko mayeng ta halamo masado maman hunna ba nungaina ba mamal dudi natai maga hunaro aigidi sanse senabagi wakaktani tada sher phaladaga olaga sanse yonarabde farakte tina tani aiba ingba tajo bangal iyambasiga itai maga maman hunnajarasano aidi tumina dum leirage hoi hoi changlamo aisu changlaklake yumlomda tajaugi nupi sana jaubiga pangal nupaduga wari sari sana jaubina najan nupido awat pa unpot khara haptawba leibagi san ani se nungshi na yonbani na hoibungo itaima nakhoi ge unpot ta hidana bigi lamjando tawurgum seme lamjel tana se harabjo atopa lambadagi chakkhot pa henna ba tana barom da mai onsin seme aigi janupido maitei de mayum panmane aikhoi ge janabida budi atopa phurup ta mayum panbagi janabi se kaya tawde athing basu lei haibabu ijanupiduna thawai thage tawgi mawong ama lakpaduda kari nonggi chengi thawai mangjuru doromnoda janabi ga loina namkhairaga magi apamba maitei nupadu tuda pithokrimne meina ingbana tadagi wado asengba oirambasu yai phagi oirambasu yai ado sangi mamanse mukta hana ngangnase kari maman ni noin hundrom meme kari noi taima maman do hunbiro tuga ina muhullage haiwani me ibungo ingba maman se kaya haisige idaima aidi khangdi idaima na dum haibiro hoi hoi noi ta chawna hairambado hairage adudi kari noi taima
तादगी ममलदुदी हेंजिन्नबु हाइजिरमदौ मालिदा ताददी मचिनचा तब तब मखै पिजरगा सन्दो नोय लौरिमने होय होय ममनदि कैसु हेना हाइरोइदा सन लाबा अनिदो लुपा लिसिंग तरा तरा हाइरगे इंगबना तादा ममनसे याम ताना हाइरबने अथुबगी योंजरिबा सन अनिसे हालगदी जाथोपिगनुको लौसिंग उबदो ओइना युमगी थबक सिजिन्ननबा थंबियो हालगा जाथोखिबा हाइबसिदे अमु हालकलरोइदमने अदुगा योगलगा थंबा हाइबसिदे पुंसी चुप्पै खोइगा लेमिनबा यादोरिमने फारे इचनगे अउन पोट लैनबगीदमा योनबा सन अनिसे आइना ममल ताव हाइररोइ तैमा आई सन अनिगी ममनसे इतैमगी मांगसिदा थमलगे तो लुपा लिसिंग कुन्ने अदो लुपा तरादी हंतोपिरो इतैमा इचनगे अउन पोट लैबदा ममल हेना ताबिरकनबा याइमदो थादोगी मनाक्ता चटलम्मे याइमदो थादोगी मनेम तथोटपिना nganglibadu tari nganthoi तथोटपिना nganglibadu tuminna tari तथोटपिना मौना वादो हौदोरकपगी आइसे सुम हंगलिबा हाइदुनी नोइना चिननाव वारी साजौदा याइमना इने हिंखोलदो नतबिदा शेल ओइना पिरकपा यारगदी शेल ओइना पिरकशिराना तानागेना लाक्चबने ए अतोंबा नंदी कनागा लाक्लिबा अस फरक सोइदना तारकलानिने सिंगांगसे लाक्लदे इंबदो थादोगी मनाक्ता हाइजिलकपदुदा थादोइदो पाखटपना लोइरे अदुबु तथोटपिदी इंबगी मिहुन खंगबा नते थादोइना मचिल मनावगी वारी लीदबगी तथोटपिना इंबगी पुक्चल खंगदबने nganthoi asingba mini mige mamit ubada da khangle mafam sida wa kharadi thoklani haibase tathot pidu ingbada nofet tawna yengjari ingbana dayai natomna chati dudi ine da pido ba shel do khap ke hairiro ine da shel wa na pi ge hairiro kari tawra bazanu ni ngasi sibo tathot pidu nofet tawna thadoida चेपलपना येंगलेगा मशीमदी आइया कुक हाफे जाना दोबा मालिसे मयामबसिगा कुक जाना देसे थादोइदी मनाव निपागी थमोय खंगी मरमदी मपांगन लेखिबने अदुना इंगबगिदो कोक अमा सानरिबने हाइबा खंगले थादोइना इंगबदा इंगबा नंगबो तयाई लाक्लदी लाक्लनु याद्रो इचे तयाइना सेल खपतोगी तौरिने इचेदा सेल पीबा चलिसे इनेगी अपाम्बा खुदिमा अइंगोंदा लोइना हाइबियो ngасidi tayaiga aiga yumda phunaba soiroi yaimana ingba nangbu mina taraga wakhalama khankrani ne nangbu ai phudori bro ta sengna phuroi phuna doine tayai ai wa kita ngange ije nangwanda tayaina lupa kya pirake ibungo tayaina selgi wa pandriye ado nangna tayaida nganglibado tawhaideko mina taraga asengba mankini ije tayaina alising kuntra ije re pini na pukhibene kaino tayai namitu cha bhumu lautholaga aingondi yang leiduna tompoki nupi ngan thoide ingbada noklaga yengi tathotpina इंगबदी वाखल ताई वारी साबा याबा इमागनी थादोय नौपा लाक्लिङै सिदा तानाबा याबा वा ताना हौसे nganthoi chalo lao afaba wase nangsu tanaba yause kadai ingba mangoda ka khala une nangbo nganthoi na hoi ma ai chalo lake ingba cha thaksi ko ima inau ani se chak su saram khiroi chak hapsil lage hoi hapchilo yai ma ingba chak charaga halo ko chak chana jana wari se sarasi nganthoi do chalon ba changkhre thadoidi mabung amadi mokpaga chak chaminarani khanbada haraujari somdana ta chaudi engbana thadoigi manakta chatkibadu nungsa thiri ingbadubu
इनेगा अमु खटनरमदना तोक्लरनी से आइबो आइसु इबेमगी मनाक्ता यौरुदबा यारोय बाजी के चाकसे मनाक्ता थमनमलगे बाजी अइना लेरिसे संगोदनीको हस ताचौदो युमदा चंगलई मपादी यावनबदा मखोल थोक्लबा चही चाम हेलबा फमुंगदुदा चेपना हिप्पगा मचानिपाना कौबसु तारी ताचौना बाजी ओ बाजी हाय ऐ नारी ने हे खुम्बा ngamde khangladi कौरक्लानु ने नोइबो थोराबी ख्वांगसिदे हाय फमुंगसिना मरोल अमा खोंगलिबा बाजिया अइना कांगथोजे अमा सिलसिसु यादे नंगना हाय कांगथोल सिनबा यादेको नपुन हिबलंबा कांगथोने अइना मथक हे काखिबगा अइना मथक काबा नुमितगा मसिगी कांगथोसे सिदोगलगा अइगी कुगा सारक्लबा नोय अइना भूत ओलगा नैखाइरे खंगो हाय मौदे कराइदा चटखिया अइबु चाकलामीने सनाजाउबीदो सोराद अमा चटखिये चाकतो अइ पिरमलगे बाजे हाय कनागी सोरादनोने अइखोय युरुबुंग खुंदी अमा चटपदा जुरा जुरा पुबनीने नोइबो अइबु किरेदा तौरिबसे बाजे अइखोय खुनगी नतिये पुंगदोंबमगी खाइदेम तोरोबोतो मागी सोरादने मा मथक्ता काख्रे खाइदेम तोरोबोतो लेत्रबोइरे मासु कुइना हिंगलमख्रेदा नपुगा लेंगा बोइरमनीने तंजादुदा सिबगी वारी सारिङै सनाजाउबीदो फिंगौ सेटलगा खंचंग हेक्ता चंगलए बाजीदो सनाजाउबीदा खंप्रेक खंगलगा खंगलाउ लाउरमलगा तुमिन्ना लोंख्राक लोंगगा लेख्रे ताचौगा सनाउजौ बाजीदो इसिंग थादुना लाक्नै ताचौना करिनो सनाजाउबे कइनो नंबु नखो नवा खितजु थोक्लगा चंगलकपा याद्रा हाइवाने अस आइसु बाजी चाकलामलनीना होबे होबे चंगलकपनी मी ताचौ बाजीदुबु सोर होलिबो सोरदी होली कशुबुदी तौरोय अइबु इबेमु होइदा चटकेबु यारोइदौरिने तौरिसिदे चटलुरनो ताचौ बाजीसे वाखल तारप्पा ngairasi ai chak thiraage baji gi manakta ngakta leibiramuko hoi hoi ingba nanga aiga wa toina tanasiko nanga aiga wakhal jana dauri haiwani nayambanadi lupa lising kun khak purai lising tarado thuna hapake harido nang khara thuna thila uko hoi ine sahon be yaba nateda ije mau oiradi ine hoinasu yanaba khara chatlo yumda laklaga shut kappaga pau tambado ngasidagi tamlano yai mado matomta korino ne masiga ngangsiba magi asigumba khangsau saubasinani soiribase थादोइदे करिसु थोदोकपा इंबगी वादो अदुबु nganthoi तथोत्पिगी मौंग खंगबनिना पाखतपा हौरे थादोइगिदमा याइमदो इंबदा मुरुम सोलगा चटखे इंबगा याइमगा चटख्रे इंबगा याइमगा चटखिबगा तथोत्पिना थादोइदा चैबा हौरए इंखोल सरुक्तुदी नंगना पीदनबा होनबो ओइरेदना सिदे इमा आई ताचौता याइददी हाये ओ अदुगा वा खंगबा नौपासिना इंखोगी वा करिमता हौदोकलमदबा हौदो ए इमा अदो ताचौना माना ngamnaba तौरके हाइबगी आई हाइदबनी इंबदा यामना हाय नंगना इंबदा ओइदोबा मीदा वा हौदोकतबगिनिने आई लोइना खंगी नंगी अवुन पोटपु कयाम यामना हापके नंगना अवुन यामना पुरकपा सारगा युमसिदा लेरिबसिबो हा इमा आई ताचौदा हाये अदुगी तयाई लाकपने सिदा इमा हाय नंग हाइदेने वादो नंगी ngamnaba खुंबदो तौनुने मसी भीमसे सुंखारा इदा आई मसी तथोत्पिना थादोइदा दम फुथकी मरमदे इंबना थादोइदा हाइरंबा चैरंबदुगे खुदोंग चाबा लौरगा
Aduga nganthoi yam nungaitana tathotpina thadoida furibadu tuminna imungda tari. Somda yaimana ingbada sauri aduga ingbana noklaga tari. Baji, Tachau, Tayai, Sanajaubi, Ingba, Makhoi Singh, Baji gi manakta famlaga wari tanari. Baji na, hai, yai ma, nang nupi thinaba tauda. Baji, sanariba wari se nupi thibagi wa nateda. Ibe magi inkhol piyo haibadugini. Iye, aidi inkhol palakpaduda, noi nachinna nao, inkhol munaraklaboi khalure. Adudi atomba, nang oina nupi thirodana. As, tayai, Baji se hidak amta pizaraga tumhan kro thuna. Natraga, aikhoi mayai kada oina wa se khanarurase. Hey, angauba, apangba, sauganba. Noina nupi thidabagini ne, soiribase. Nasana sagi nupi leinaramlabadi. Nangi nupi ne inshanbada. Ningoda inkhol khaiba yaroina. Mau masil khatnabada. Nane tathotpina inkhol piyo haiba ngamlaroidabadubo. Sanajaubi nokle. Tachauna. Baji na haishisu chumine yaima atomba. Adunia chauba. Inkhol yenaba haibase. Mau laklabadi soidana khatnaradabane. Nangi nupi ne shikshinbada. Noi ahum khatnabadu ubada tathotpido kidana tokcherane. Mau ahum na phoidatpada. Yaimana. Tathotpi thengnaba ngamba nupidi thiba khara wado mali boide. Bajina. Tathotpi na kaidaurudoino haiwani yaima. Baji, tathotpido mawado khuningna da churaga haliba nupini. Lekai na kiva nupini madu. Sanajaubina. Baji, ibe mado leiba nungainaba inkhol pidrabasu sildi watanaba bibise. Tachauna. Ichaldo maning thungba phangdana mayum pankibani. Chara nama watna charaga chawrakhiba ichalni. Aduna migi mayumduda wana muk lehanba ai pamde. Warasu wana aikhoi ahumna ibe magi awatba moina pamlibado PCI ma ingba. Ingbana. Tacho. Ibaiga ichega gidamuktadi afaba lambi sinbiba yamna phai. Adubu inegi wakhalondudi ai yamna pende. Ine dudi aina para amadi tambirani. Mana hek ngamkhibada icheda polum toina nalakani. Ningo chakoba chalamdai ichena mamitagi mapitana sida lakpado ai pamde. Aduna inena ikhoibu ki handaba yade. Maramdi ma afaba mi natabanina. Phattaba mina afaba mida ki hanba kem kaide ko iteima. Bazina. Tomba asaubana afaba karishu puraktabani haibasimati kauganu ko nang. Machil manau ahumgi leiriba inkhol machetu bandhan lauriba ibom chada yonthoklami. Adubu sendoi chaubana bandhan thamlubagi lausiluba mamalna inkhol gi mamaldi khajikta makfanglami. Adubu tathotpina pamliba seldudi sanyon gi bagi punsillaga wana surami. Nongma tachausan yaima ingba makhoi mari thadoi gi nupa mayumda sel piba laklami. Tathotpi gi laibak thibadi tathotpina tawriba sing nganthoina tompokta pauloina tamlammi. Tathotpi gi machanupa ahal tompoksu loina khangle. Aduga tompoksu machin manau ahumna lakpa ngaiduna leirami. Tomsasu machin manau ahumna sel purakani haidana tathotpiga punna harau nungaina leirami. Somda yaimana lambida tazaugi okto manungda. Ingba Nangi ngahangi mongdo tawrakanuko ai ikaiko mina lana khalamganiba. Dayai aina numituda gimahai ngasi tathotpina aikhoida magi lamhui mata to uba phangadoini. Ha khangdreda tomba numitudagi ibemaso yumda lakidre. Kayamna buluna tawkhidrabano khangdi ineduna. Tachauna okto thauna. Ibe mabu
ꯂꯨꯅꯕꯨ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟꯒ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯏꯪꯕ꯫ ꯃꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯅꯣꯛꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯝꯗꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯏꯪꯕꯅ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯂꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯏꯪꯕꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯤ? ꯏꯅꯦ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯥꯏꯁꯤ ꯏꯕꯥꯏꯅ ꯐꯨꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ?" ꯃꯕꯥꯏ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ "ꯅꯅꯦꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯦꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯆꯦꯁꯦ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ." ꯃꯆꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯪꯕꯅ "ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯏꯕꯥꯏ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯐꯣꯜꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ." ꯇꯥꯆꯧꯗꯨ ꯏꯪꯕꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯐꯨꯔꯨꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ." ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯇꯣꯝꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯀꯤꯟ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯤꯅ ꯏꯪꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯐꯥꯏ꯫ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯅ "ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ?" "ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦꯅ, ꯃꯧꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯣꯏꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯪꯕ?" ꯏꯪꯕ "ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯋꯥꯡꯉꯦꯅꯦ. ꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯅꯃꯥꯏꯁꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤꯅꯤ." "ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯏꯆꯦꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯅꯦꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯂꯣꯏꯅꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ, ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯤ. ꯏꯅꯦꯅ ꯏꯆꯦꯁꯦ ꯑꯣꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯏꯕꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯠꯅ ꯅꯥꯀꯣꯡꯅ ꯎꯗꯅ ꯇꯥꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ? ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯦꯗ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ. ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯃꯅ ꯏꯆꯦꯗ ꯏꯅꯦꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯨꯕꯤ ꯆꯩꯕꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯩꯅ ꯑꯆꯨꯝꯕꯁꯦ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯆꯦꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯏꯆꯦꯅ ꯅꯅꯥꯎꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯨ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯪꯕꯕꯨ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯒ "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯪꯕ, ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯐꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ. ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯅꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ." ꯇꯥꯆꯧꯅ "ꯏꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯗꯤ ꯁꯨꯅ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ. ꯁꯦ ꯏꯅꯦ, ꯏꯅꯦꯒꯤ ꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦ." "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯃꯄꯣꯛꯅꯤ. ꯑꯋꯥꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯤꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯈꯨꯗꯣꯜꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ." ꯁꯅꯥꯖꯥꯎꯕꯤꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯇꯣꯝꯆꯥ, ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨ. ꯁꯦꯜꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ." ꯇꯣꯝꯆꯥꯅ "ꯏꯕꯥꯏ, ꯏꯆꯦ, ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯨꯕ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯁꯥꯔꯨꯕ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ." ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯗ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯗꯤ ꯇꯣꯝꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯃꯅ "ꯏꯅꯦ, ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯁꯦꯟꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯆꯥ, ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯗꯧꯕꯅꯤꯀꯣ." "ꯏꯕꯥꯏ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯕꯥꯏ ꯍꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯄꯦꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯆꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯏꯕꯥꯏ." ꯇꯥꯊꯣꯠꯄꯤꯅ "ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ
isa singda ikai ba chop panang libase khong phauba lepa ngamdana niklibase aine pukche piklu bagini haiba isana khangjare ai imongda yamna lankhre tompok na sauna tomcha nangna sakto yengde thuna jangkro chalo ina ganda chawrokpa inauni haiba ai thajade nangbo imana natai mage awunpot watna purakpagi imana natai mada phubada nangna imada itai ma phugano na imada kolaga chaimunbado nang nupi thibaga kaurabro ha ima nangna wazida yum palakpada kari awunpot pu puraktana yumsida leirambage imana bazida tainaba ngakta natro madugi mathakta imagi mapamda yadaba bazibo ima lobagi damakta imabu inthokpirakle adubo imana awunpot pambagi damakta imana bazida awunpot leinanaba numit khudingi khatnaba hoki bazi numit khudingi yu thakpa hoki bane imana bazida toina phuki ado bazidi imabu yamna luna tawzaki bani ko bazina fana pendrabasu lairaba bazina imada fana warurabasu yuda taina dona shiki bane ima angasidi dangi wahi singse tabada yamna wari ibungo inga sidi wakal tare inga sidi noi mayamgi mangda ikaire ai yamna lale jahi kharagi matung nongma tomchaga thadoi gado sel mayam ama puraga tajaugi manakta laklami tomchana ibai ingba thadoi ibanigi ching alu hawagi potphamdo mafam jabanina sendongdi phajana kare ibai aduga selsina mingonda yonthokiba ingkholdo amuk hanjinaba tawse tachauna ibungo ekhoi nipa ahumni nongma natraga nongmade ingkholse handoka tawba leire aduga masigi selsidi nakhoi anigi ingkhol macha ama leinanaba tungsinjaw थादोइना ताचौ सुमंग फाउबा लेत्रे ताचौना इंखोलसे हंदोक्तबा यारोये तयाइगा इबुंगोगसु नुपि थिरकपदा लेफम लैरोये याइमना अखोइगिदी वारखिनुनि इबेमा नोय अनिगी इंखोल मचा अमा हाना अमुक्ता लैनबा तौसि इंगमना इजे इबाई नोयगी युमदो सो होन फन फाउबा लेते aduna ingkhol macha amta hana leinaba tawgise selse hapchinbiyu ibai ichege ibai gana ingkhol hek leibaga aikhoigi mateng amuk lawjage bazi do sana jawbina samlaga amuk thorae hey noi anigi ingkhol macha ama hana leiruko aikhoigi ingkhol sidi aigi shorat ki pot yengna handokpa kona basu yai tawbatabu ai Jahi mari puta subada ngairi ni chasa sana jawbina bazi namak nupa se gire bazi gi phagi do hai ai sido ba jahi kun watli hai ge tawbani ne moi mayam do punna nokminai mabung makwa ahumna san amade ingkhol apikpa du yollaga thadoi amade tomchagi pangkhiba matengna tomcha amadi thadoi chawkhatpa ngamjerami jahi kharagi matung tomchana machil manau ahumgi apikpa ingkhol adusu handokpirami amadi makhoi punna nungsinana awat apa pukmen paumenana nungaina lemina khirami